Mwitithia umwe wa bodaboda kuuma ntuurene ya Nkauki nakuromba utethio bwa kugurirwa bodaboda ingi nyuma ya iria arari nio kwithirwa ii. Justus Kimathi, uria utigi na ngurario inene kuumania na wamba bwa bodaboda yawe, na gutariria uria atikumba kinya kurera nja yawe kagitene gaka. Dennis Mugendi gatutariria. Justus Kimathi, mwitithia bodaboda kuuma ntuurene ya Nkauki, wandini ya Kiegoi ya Ntobochiu, Igembe South, ariungiritwe ni maabisa ba thirikari ya kaunti ya Meru, batongeretue ni murungamiri gicigo ta we Isai Baitoti na Meron Kageni, nyuma yawe kwithukirwa na gutemangwa ni amba na bareta na bodaboda yawe ntuku inkai ikurukite. Ntuku ndawirire mantu ya ajali yo bikibiki yakwa nkibamiwa ni amba na beta nio. Ndagamatite customer beli, customer umwe ari o ntuurene na ungi o ithumbi au ndayairwa bikibiki. Ndi kuromi customer riria ndaromera bikibiki yakwa, customer uria nditera mbeca, bikibiki niombire kuiya ingi rutere au, yampingila, na banjia untemanga ibanga bia kiongo. But ya Murungu indekirite helmet, kibanga kimwe gikuma kiongo na kingi giantema njara, nkieba ibanga biu ndatemawa. Kuuma au, kiro ndaugire antu bau bakiomba rwani, ndatinoka bikibikine, ndaringa bikibiki nthi, ndamatuka na mauru, na matukite no amba bau no bambite, no bambingene. Riboti ya thina cia Justus, maabisa ba kaunti bariuga baratumi ngavana Kawira Mwangaza na bakamwira uria mantu jari. Naku nio ndiria kwa Justus gutina ndumia kana nkundia, na iromba niwe gutethua kuri ugucurwa bodaboda ingi kenda omba ikurimiria nja yawe. So nthaka iu irio ndingira thimu utuku, bariombira buria bethua, untari na otherwise. Nontu ikutuki, na inya ningwa ntumirie kuuma ni nontu ibirwe bunduki niringirwe inya ninkira. So nilipigia, ndaringira ngavana, ndamwira nthaka ciawe iraere bikibiki ri, gikundi kiraere bikibiki umwe wao akuvamiwa na utemwa bwoya, nontu utemwa inya kiongo kina helmet na kibanga kia kurukania through, na natemi mwanka njara, na ibakwenda msaada jwaku ni ataumba ubatetheria, mbona kethira kwi ukumbikana mwana urake akomba kwona pikipiki ingi. Itumbite kwia ntuku ya ruari, au antu very interior, kenda tumba kuya umwira pole, na tureta pole cia Excellence Governor Kawira Mwangaza, na tutumire na gantu kidogo, tureta mutano, kenda at least, nontu atikumba kuruta ngui, njara ni itemi, ena biri cibitari. Omba kwigwatira kidogo, twethere tumucokere report, kenda ngavana omba kuya ringi kwira mutano pole. Na mama nkaromba, atetherie mutano wetu aitwa Kimathi. Akauma na kwona Kimathi nyo Dennis Mwongera wia mwendi wia uri nukumea nukoleria mutano, aina thina buru awitirie utethio. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nturene ya Nkauki, wandini ya Kiegoi ya Ntobochiu, Igembe South, kaunti ya Meru.